We nontu bwa kwithirwa itite na mbere kugwatanira nao ni kindeto ciathu. Tucokere ni ati akari ba Igembe Central na South bayukiritie guchunwa kwa munini wa ngavana Ngari Kiengwi na urito bunene, aria nindi baugite ngavana Kawira gakurwana na kimera kia miraa. Bunende ni kuumania na kiria gikwirikana ati Ngari kethirite ikiotikana wa nindi kiri yairwa miraa. Kwo na nikio gitumi ethirite aichunawa. Amwe nabo bariuga Mutuma Ntwethinkia niwe watumire akari ba ntere cia Igembe betikiria ngavana Kawira Mwangaza igiita ria campaign, na nindi itakambiritie kubaga, bakiongera kinya o bari tayari gutetera Mutuma. Tagira ngarine. Wetua ngari ukambia gutuma tubicha na gwicaitia antu na kurara gukamata ari na ngari cia thirikari. Na ekuru itwene inya bagwikwa Nanyuki, bagaikwa na kuthiuruka car wash na ngari cionthe uti no tutiji. Twina inya antu ba car wash abaiji mantu ja ngari iu nontu ibo bathambagia. Ka twauga ngari cia thirikari igaita ngugi ya umaramari, ya gucaga, ya gwikia mwekuru oku picnic, kenda ngari ejukuga ngari iraria deputy governor. Ntugu nyuma ya ntugu ira yingi kaunti ya Meru, mantu nwaka makuthi na mbere na kwonekana makigarukana, na kirugutira gia gisiasa gikithija na mbere na kugwata mwanki mono nkuruki. Indi i mantu makonenie na kiria gikwirikana ati munini wa ngavana natunyitwe nkari ira abatiri kwithirwa agitumira ya kithirikari, wamwe na kugitangirwa ngendo ciake cia kuthi ome ya nthiguru ya Kenya. Untu bwa bukiritie mono murugutira umunene mono ntere ino cia Igembe, akari ba ntere cia Igembe Central wamwe na Igembe South bakimenagiria untu bubu. Mbia theru nawe reka ukanira antu baku. Twina clip ciiki social media, na antu baku baringi mbicha bakionanacia ati bibi atumire ngari deputy ngavana achunwa, nika miraa irari yairwa ngarine. Mutongoria okwa na ureke kurwa na atongoria bangi. Ka nkurie, ngari cia kaunti ya Meru ri, ni ciaku, ni cietu, ni cia twenthe. Mama niko urauga Ithingia kakaria kinya ka urenda aume Embe na mauru. Ningi ni urenda kinya aewa into bia thirikari na bia thirikari bia muntu wonthe. Na tutiaracia mai ya kuhusu ngavana. Nontu itwithaira twisi we na Mutuma, na Mutuma nwetu, na tutimenya kurwa na thirikari mwene twaikuo. Lakini ukia kwithira Kawira yau tukwigua Mutuma ucunwa ngari e thirikari iuru riaku, na acoka ethira nakuitirwa safari ciake cia wita London, USA, tafadhali, utukinya. Antu baku babetawa Kunda ngutume Edwin Kiongosi, na mwaru ugwitwa Kasupu, bariuga nika ngavana, deputy ngavana arari, miraa iraririrwe ngarine eke, ikaraga kuria miraa utuku njirene. Ibu untu bwa muchune ngari. Kirabune. No ita kilabune. Nika nawe wona kandra utue kuruya na miraa umietie ndawa cia kulevya. Ka miraa iri u ntaka, kana miraa ka i kintu iki? Miraa ii, Kawira nio twenda, si muntu akarua nkima rukiri akanyira aeta ukuringira kura. Ka nkwenda ukwira atiri Kawira, we wejire waugua Meru County, ka wite wonkie kaana ka Meru County, lakini utikwa wonkie uri umwe na ironde kukuorwa. Iyaka inya county government yetu e Meru itikwenda kwigua miraa, nontu ntuku iria Nyakanda ni atangasire iraugua miraa i ndawa cia kulevya. Indi inya we ngavana ukagwatanira buria bwerirwe miraa i ndawa cia kulevya. Kawira waurirwa nambi, ningi muria anarutire tundu kia miraa Kawira, nibu tukuuria. Batwire kana na batwi antu bembe nitukwona buru, niko kwenda ututhika. Niko tukwenda ututhika, na batwi nitukuua warwa na muntu wetu, deputy ngavana, kinya batwi tukarwa na uwe. Thaa ii, maendeleo ya Kawira yonthe indwa. Tutiringa mweri umwe, utigwa vita kwambiriria. No kabati, kabati, kaende, kaende. Mwanka rindi, mwa miaka 5 ithire. Uguo indi bakiuragia ngavana Kawira Mwangaza. Ngavana etu, itukuromba riri romba, menyera aana betu ba Igembe, umwe ari Mutuma, reka kurwa Mutuma, basi twakumenyere through Mutuma, mantu a kurumanga Mutuma, numa, Mutuma, Mutuma, Mutuma i reverend, nitumwete heshima, na heshima iria twete Mutuma iria tukwete you as a ngavana. Mutuma i muntu wa Murungu atirenda kwanika uria uramwanikire. Na arakuua ngari ni ikugwatirwa lonjini ri, i lonjini iriku iwa ngari igwati na ndereba uria witania ukari umwita uwe? Bucubu icio wi bubene nontu i baba o county na mami o county. Ka nkwenda ukwira atiri Kawira, kioro yaku kiriko. Na muthuro wa Murungu iukinyite na utheri waku ukuthanani bangi na Murungu. Madam Ngavana, reka kurwa na miraa. Reka kurwa na atongoria bangi. Deputy ngavana wetu nwe utumie tukwa kura Igembe. Uri kwoya muntu ntethingia, nwe twathiatite. Endi urenda umurita ngua, urenda umwethie muntu uti portfolio, arethe kuthoma ngathiti obisine, na ntuku cionthe aturaga kwari bunka mucemanio urari na etaga kwina rwimbo rwa kuni ciaku araci cionka. Indi muntu aukathe, nawe aukathe omwe wake mutolo. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.